Bakagwa mbalamwisa mwenamwena, Obusoga mwenamwena muli mutya? Era mwebale gye mukolaku. Ku kaseera kamperaano nze ndi kubatuusaaku obubaka, nze ninze era enzaalwa ya Busoga nga ate era zeena ndi Mulangira e Busoga. Kyakubiri nva mu famire ya Kyabazinga William Nadiope owokuna. Ndi wano nga ndi mweinamivu Abasoga banange ndi bakubira omulanga guno. Gano amawulire ga mangu era buli Musoga y'oli muve ku bino bye mwayogera nga 18 ni mukoba mbu ni balaalika ni babakoba mbu mutatenduka koodi ku buliri n'abakazi baimwe Kyabazinga olw'okuba ali kuwasa. 18 Novemba ibiri abiri n'esatu tikwali kuwasa wabula lwali lumbe namuzisa, olumbe kawumpuli. Olumbe kawumpuli lwaingira mu Busoga, olumbe olw'olukazi olukunami lwe mwabona olwatambula nga lukunaime nga luli kwinaayina lukalu luzibu luli oti mwogo, olwo lu Jovia Mutesi olwepaatiika mu Busoga nga ti Lusoga. Agho wennyini, olunaku lwa nga 18 omwezi ogwokumi n'ogumu buli mwaka Abasoga bajjanga kulujjukira mu byafaayo. Si kulujjukira nti lunaku lwa ssanyu nnyo, wewaawo bo mu kusooka bwe bakirowooza nti lulibabeereranga olunaku olw'essanyu olw'okujjukiranga Kyabazinga lwe yabaleetera Maama, wabula bagendanga kulujjukira mu byafaayo nti lwe lunaku lwe baaleeta omuntu eyasaanyaawo Obwakyabazinga bwa Busoga. Olunaku lw'ennaku z'omwezi nga 18 omukolo ogwakolebwa mu Bwakyabazinga bwa Busoga, Kyabazinga yafuna obufumbo obutukuvu n'omukyala amanyikiddwa nga Jovia Mutesi. Abasoga baasagambiza ne basanyuka nnyo nga bagamba nti Kyabazinga atuleetedde maama. Nga bagamba Isebantu atuleetedde Inebantu. Wabula Inebantu gwe baabaleetera, essaawa eno tewanayita wadde omwezi omulamba, batandikiddewo dda okumwevuma. Naye nga teweerabira nti Bannayuganda bangi baavangayo ku nsonga eyo nga bajja bavumirira ekintu ekyo nga bagamba nti lwaki Kyabazinga omukazi gwe bagenda okuwasa bamulabidde mulabire. Ye mu kumulabira kwandibadde awo lwaki siteeti ekitaddemu nnyo amaanyi omukolo n'eguteekamu essente empitirivu obungi ekigendererwa ekirina ludda wa mu kuwasa kwa Kyabazinga ng'awasa Jovia Mutesi? Abasoga tekyabasanyusa ekintu kino. Era baavangayo nga bagamba buli muntu eyayogeranga ku nsonga eyo, nga bamuvumirira nti lwaki mulumba Obwakyabazinga bwa Busoga? Bwabakola ki? Lwaki temukomya entalo z'amawanga? Bannayuganda baabalabula ne babagamba nti ekintu kye twogerako tukyogera ku lwa bulungi bwa Busoga sso si mu bubi nti tuvumirira Obusoga. Mukyala mukulu owa Kyabazinga ali mu ggwanga ery'e UK olwaleero yavangayo n'afulumya obutambi ku mukyala ono ng'agamba nti oyo si ye mukyala omutuufu Kyabazinga gw'asaanye okuwasa era ng'agamba ayogera ku nsobi ze naye Abasoga baagambanga ne bagamba oyo buggya bwe bumuluma, Kyabazinga wa ddembe okuwasa abakyala bonna b'ayagala. Naye nga ye omukyala yabagambanga ng'okuwasa kwa Kyabazinga si ye nsonga. Yandiwasizza omukyala gw'ayagala naye nga tebabagasse mpeta. Wabula babagasse empeta ate n'omuntu atali mutuufu, omuntu alina ebigendererwa bye ebimuleese nga bya kusaanyaawo Busoga. Abasoga kino baakiraba bubi wabula we njogerera bino olwaleero nga bali mu maziga bavuddeyo bakaaba. Bagamba nti okuva omukolo lwe gwaggwa, ku mukolo kwe kwali okukoma okulaba ku Kyabazinga. Okuva omukolo lwe gwaggwa tebaddangamu kulaba ku Kyabazinga waabwe kyokka nga bagenze okuddamu okufuna amawulire agamukwatako nga babakakasa nti Kyabazinga embeera gy'alimu tewoomya nnakabululu era w'owulirira bino baamuddusizza dda ali ku ddwaaliro erya Kampala International Hospital ng'ali mu kufuna obujjanjabi obw'amangu bawadaawadako bagezeeko okutaasa embeera naye ng'abasinga obungi abamulabyeko bagamba nti by'asiba bikutuka. Era Kampala International Hospital bagamba nti ekyayinza okuba eremereddwa kubanga bamulifaalinze okutwalibwa mu ggwanga erya mu ggwanga erya Kenya mu kibuga Nairobi ayongere okujjanjabibwa. Katusooke tuwulire ensonga zino Abasoga bennyini bwe bazirambika naye nga baababuuliriranga nga bagamba nti buno mulumba wa Kyabazinga mubireke, ensonga za Bakyabazinga muzirekere Abasoga bazimalirize. Tibayenda substitute nti webatawo substitute story tejja agaita dots. Waja kwidagho ki contradiction. Aye Abasoga temwakitegeera. Baalonda abantu basatu mu firimu eno. Baalonda Lubayole, Stephen Bayole, baalonda olwo olukazi lufeke lweyeta mbu kodi ni lu kodi, balweta kodi ni Lubayole kodi Rebecca. Oliwulirawo? Olwo yetamu ni Lukabayole, baalonda nako ka Jovia Mutesi. Ni Kabayole kako akasaadha. Era firimu mugibwaine bagizaanye paka kumbaga. Ng'era oba bona bwaira wale woba nga wasoma body language. Olikiwulira? Body language. N'obalingirira nga bona bona tibakorespondinga. Nga buli omu ali ku different chapter. Aye Abasoga twabegayirira, Abasoga mwasalawo mwasirika mwezingaku kuba mwenda abasalirawo oti ndiga. Twabakuba mu boycotting embaga eyo. Twaidha twabakunga kyokka olwa generation eno eriwo today eya dot com erowookeza obw'okwemulisa mu masimu nga teidi nti eri kwekunamya, teidi nti obusoga bwayo buli kugolola badada bwabwe bwe bakuuma ebyalo n'ebyonda. Erowookeza obw'omu ngalo generation eya today eri very low mu cultural intelligence, etasobola kunonenkereza negaita left to right, wabula eida nejja n'ekyo ekiriwo. Ni generation eyatudde Busoga ejja kuwaawo, era Busoga mujja kufuuka ng'emomboze nga bw'obona abairugavu abaali mu gundi, abaali mu Australia. Kino kijje generation eyatudde olw'okuba timwenda kwebereramu, timwenda kufiiririra nsonga, mujja na bintu bya social media, mwenda bulamu bwa spotlight. Origini yaimwe eya Busoga egolweire. Badaada baimwe bayemerezaawo Obusoga. Imwe generation eyaimwe eriwo okuvuma buvume, timwenda kutegeera, mujja na muwawo kye mubona kye mujja nakyo, timugaita dots. Abaana aba generation edindi obaagaana mu mawanga agandi, abaana nga bataawo resistance ensinga Congo n'amawanga agandi mu West Africa n'ensinga Kenya. Imwaye mulina baki? Tubembereire ku kyabazinga, twakunga, mwasalawo mwavumanga buvume, muli kubawaana olw'okuba bali bawaana mbu kodi Busoga nesinga abakazi abalungi. Imwe we mulingirira mazima geno Obusoga we mulingirira ni bwe twakula. Olweni olwo olw'olukazi lujovi, olweni olukalu olw'ekinalwando lwa balangu kooti bweni bwa basi kabandole, mwali mu bweineku Obusoga nga tulina obweni obwo, tulina oluyindo olwo, tulinaku amaiso gaife aga Busoga gakulaku oti maiso ga pusi nga ag'Abanalwanda ng'olwo lujovi Yamutesi ge lulina. Amaiso gaife ga ndiga, amaiso gaife ga mbuzi, amaiso gaife ga nte n'ag'omusoga. N'ensonga lwaki baatuvumanga nti twalwalanga n'amaiso. Amaiso gaife tigakapa ng'ag'Abanalwanda ng'olwo lujovi Yamutesi. Aye twakanda kubakuba mulingirire mundabirwamu, mweringirire mwena mwena nimwe abaana abawala aba Busoga mwalowooza mbu babawanike ku ntikko, mbwera Busoga nimwe abasinga obulungi. Oikiriza otya ekintu ekitali kikyo okwidda okwekukunikamu olw'okuba oli kwenda okwolesa obulungi? Obulungi bukwongera kuki ng'obuwanga bwonna enono bigolweire babikutwaireku? Eitaka ly'obudada bwo lijja kujja. Imwe mwaleka okutegeera nti ono omusaadha Kabano Museveni ni mutabane we Muhoozi, Busoga ebaire ebaluma era baidha ku luno nga bategeire. Baatubita kulitabona kuba baatubona ng'obwongo bwaife twesulika oti binira. Baidha baabona generation eyatudde nti obwongo bwaife bwabawumba tutu. Awo we baidha ni babitira nti katubatege kano Akanalwanda. Imwe musooke mwebuuze ku maina, ndi kubabuuza Abasoga. Mugaite dots. Ewaife Ebusoga nenda otambule mu famire 10 ojondetereyo omuntu gwe beeta Jovia. Ekyo musooke mukyebuuze. Gano amaina ago gemubona, amaina ago amajingire jingirire ago ga Jovia, gaabo Banalwanda abalinde colon of France ni Belgium. Ife abaakolonizingibwa by England, amaina gaife abaana ab'obuwala ni ba Saala, ni ba Jane, ni ba Monica, ni ba Rose, ni ba Monica. Oli kukiwulirawo? Ni ba Gladys, ni ba Susan, ni ba Harriet n'agandi. Nenda munkobereku mu Busoga bw'otambula line up, osobola okwagaana obanga mu famire 10 edha Busoga, osobola okwagaana eriina eryo Jovia. Kano akakazi kakulagira ira amaina gaako. Twede twabakoba n'eriina erya Mutesi nti liri Rwanda, twabalaga ni profile okwo. Aye mwasalawo mwewudisa, era ono Mutesi Musoga. Twede twabakuba Musoga, lwaki tava mu baisemena? Ate ne batukoba nti bw'ate mwise mugusa. Ekyo kyona nga timugaita dots. Mwaleka kutegeera nti kano kalatake kabayole kasooka kwenda kumuta mu baise ki? Mu baisemena. Aye kategeera nti mu baisemena tikaidda kusobola kwekukunikayo kubeeretezaana. Baisemena balina lineage yaibwe etegeerekeka, olubu lwaibwe olwabaluwuliza kiva eidinda bakibedi. Olikiwulirawo? Kale eyo nga tikasobola akola ki kwekukunikayo. Kyova obona kaida mu baise ki bumugusa akakakaka akakatamaniibwa n'omukulu w'ekika gy'atamaniibwa, kuba mu baisemena kategeera nga kyali kijja kwabika. Era kaali kaligegena mu interviews edhasooka ng'oyo Mutesi Jovia bamutaire mu baisemena, babuukayo mu bwangu bamwisa mu baise mugusa. Oluka olutamaniibwa lwotasobola na kulaga ale nti wano we lutandikira oba wano we lukoma n'omukulu ow'ekika. Aye twaida twaba eno n'omukulu w'ekika tibamubalagaaku ni ku lunaku olw'embaga. Twaida twabainunula mwalema. Tubalaze ebintu bino byalagirawo nti Obusoga bwesuliike buli ku mugo gwa ntana. Twabalaga olunaku nga 7 omwezi ogw'omwenda 2023 lwe balaga ekifaananyi ky'olwo olukazi Lujovia mu Busoga nga balwandula mu bufumbo. Twabalaga ekifaananyi kyesulika, olwo lumvaala lwaleeta ekifaananyi nga kyesuliike. Ekyo kyali kitegeeza nti the law of nature of Busoga erejectinze, edeemye, n'empewo dha Busoga dideemye spiritually and by law of nature dideemye. Oyo Mutesi Jovia tiwaibwe, tajja mugundi eno mugwira munalwanda. Era kibakuba nga kyali mu Buganda, awo wene baali basazaamu obufumbo bw'olwo Lujovia Mutesi. Kibakuba nga kyali mu Bugisu oba kyali Bukonjo, baali babusazaamu oba Toolo. Olw'okuba kyayagaana imwe Abasoga be basalirawo oti ndiga, omwesuliika oti binira, obwongo bwaimwe buli oti baabutaamu kalimbwe, mwasalawo mwamantala nga tibagemaku, mwatandika kusagambiza okuba baida baata emijiji kugundi ku TikTok gyasagambiza, era maama ine bantu Busoga efunye ine bantu, kyoka nga timuswala. Luno olwine bantu olunalwanda Lujovia lwolingirira ni mu face n'obona nga olubona nga tirujja na mu buwanga bwo, nga niwe oswala okuluta ku kamwako okuluclaiminga nti Lusoga by cultural intellectual influence. Buti tuviire yona yona mu bwaine ebintu tubakobeire, twaide twabakubira mukyala mukulu Alison Anna Gabulana Diope agezizaako omukazi okuwaayo omulanga gwe okubakubira, kuba abaire n'ibaawe emyaka ogutali mwaka mulala, emyaka egiri mu 10 n'emeka. Twakibakoba mwasala okumweta omukazi oku social media paka omukazi lwatwereyo evidence, ku evidence atweireyo marriage certificate, atweireyo abaana, atweireyo ni damula wa Busoga. Eisabo lyaife erya Busoga eridiire liri mu Bungereza, tiriri mu Busoga. Mu Busoga lubaale mukalu, embugo manya embogo nkalu, lubaale aziramu. Enkuni yaife damula wa Busoga kwe tulamulira ali Bungereza. Ebintu byona byona nze nabikubyeku amaiso ebitulamulira irala okuva ku bakidaada Busoga lwe yafuna obwakyabazinga. History ali e Bungereza ni bw'omunoonia ensi yona yona kugema ku Busoga tosobola. Monye bw'omunoonia mu Busoga mu Uganda tosobola kumubona. Nabweine ebifaananyi ebya badada baife ebyeira, ebya badada ba Kyabazinga eby'eno, n'ebifaananyi ebyeira, ebiwandiiko, enono kwe tusumikira Obusoga, byonabyona nabikubyeku amaiso. Oyo omukazi muleke kumuzaanisa n'agemereire Obusoga bwaife. Ira bw'oba eyo ng'oli kusisinala, iwe oba ibidhi oba oliirena. Waliwo gwe nabona okwogulina agatama oti gabuga, oti gabuga g'amalwa. Isaaba ikulu liri kutuuyana oba lyali liriire embiidi, liri kufefeena nga liwaana Mutesi, era tujja kufiirawo abanengira mu nsonga dha Busoga okulemesa maama Mutesi biki biki. Aye olibuuza saa dhino mperaano, saa dhino vaayo ofafaagane n'abantu nga Iseife Kyabazinga ali ku ndiri. Mperaano ndi wano bawa breaking news. Kyabazinga waife William Gabula Nadiope owokuna ali mu critical condition, obutwa babumuwaire, waire babumuwaku before omukyala we Bungereza yabwidandaba, buno bamwize mu second round. Idukira twabakuba nti n'olukazi Lujovia balulese lwidye n'omwana, lwaida n'omwana owundi, omwana atali wa Kyabazinga Nadiope, lwaida n'olubuto nga luli kwenda lusibe Kyabazinga olubuto. Imwe mwabonawa omuntu aida okufumbirwa n'akoba mbu aidye kufumbirwa kufuuka ine bantu, ate naida nanga alina olubuto? Oyaba mukazi, omukazi alina okubalibwa mu bwakyabazinga obutufu oba obwakabaka, olubuto alina kulutoolera mu lubiri era yazaalira mu lubiri, amakulu nti ng'obufumbo bumaze okakasibwa nti agaitiibwa empeta, so taida ni bamugaita na lubuto na mwana mbekero maleeto. Mwasirika olw'okuba mwenda okujja okunywa emyenge n'okulya emamba n'okola ki n'okuyinaayina mbu bababone mbu muli kutambula oti nange wadde waaba eryeikazi eritwekukwime muli Justin Lumumba eritali naisoga einamawanga, kyokka lyona lyaidha nga tirisobola n'abalaga badada baalyo basatu nti bali mu Busoga omwo. Lyaidha lyona lyekukuma omwo, lyatandika okwogereza embagano eryali eikulu mu ba fundraiser nga eno bwe liiba ssente, nga n'okulyako akasaadha akanalwanda akatuusa kwogera nga katemereza amaiso kamuva wala. Ako n'akakoze influence y'amaani n'okutuuka okuweesa Kyabazinga waife obutwa, kuba kakolera state. Imwe mwerabiire nti ako kamuva wala kakolera state, nakakolera National Planning Authority, Finance Ministry. Kibaawo kitya nti omuntu akolera National Planning Authority, Financial Ministry eya gavumenti regime, nti ate ni katikkiro wa Busoga, nti ni Kyabazinga ow'okuluya owa Busoga? Awo ne mulowooza nti mwidda kuba safe. Kano akasaadha regime ekabiseemu, kano akasaadha kamuvuwala ni kamayiga ak'e Buganda mu lubiri olwa Kabaka olw'e Buganda, nga bwobona bye baakola Kabaka ow'e Buganda nga babita mu kamayiga, mperaano e Busoga bwe babita mu kano kamuvawala akanalwanda, nga ni bwe mubona kamayiga nako kanalwanda, bwona bwona butuusi nga bwobubona. Aye twabakobera ku mbaga twenda twabakuba akasaadha ako nakatuusisa ano Kyabazinga n'okumusiba omukazi oyo n'okukola ki oyo Jovia Mutesi omunalwanda. Mwasirika. Embaga ng'ekaali kuwawo, kaveere kaida katukoba Kyabazinga tazaalanga ku mwana in anywhere, Kyabazinga azira mukazi era tagaitanga ku mpeta. Tuli kubuuza olwaleero, omwana oyo Jovia Mutesi gwe yaidye naye, Kyabazinga yamuzaala li? Oli kukiwulirawo? Kyabazinga yazaala li omwana oyo? Ekyo timusobola kukitukobera, ng'ate muvuwala yakuba nti Kyabazinga tazaalanga ku mwana wantu wona wona mu nsi muno. Kyokka olwaleero Mutesi Jovia yaidye n'omwana embekera gwe yazaala n'omusaadha we olwo omunalwanda. Kyakubiri, ali n'olubuto lwakukwime lwayenda okusiba ku Kyabazinga nti lulwe olutali lulwe, era ekyamuleeteisa kuzaana missioni basaanyewo Kyabazinga afe, mperaano yefuule nti amulese n'olubuto, nti omwana oyo gwe bamulese naye olubuto naaba asucceeding Kyabazinga Nadiope. Ekyo nendooba kubera bwe mubanga mukibaze imwe bakaba nabalonda, tikijja kubaawo. Tujja kubafulumikiza mu kamooli oba mwenda oba timwenda. Busoga ejja kusigala nga Busoga. Imwe Abanyarwanda bye muli kwepanka n'edho emundu dhaimwe AK-47, Gaddafi yaliwo, imwe ti nimwe abaali basinga Gaddafi ku lukalu lwa Africa. Taimu yaimwe ejja kutuuka, tujja kubafulumya nga nina bugi timufungize. Nga n'okulya emisambwa gyaife twidha gikowola. N'ako akakazi ka Jovia Mutesi tujja kowola empewo dhaife dhidha kakuba ebigwo. Olundi kaidha kweyagaana nga tikasitwike nga kakalongokiire ni mu buliri. Gakalemye okugolola gye kava ewaibwe e Bunalwanda ni kalowooza nti kaidha kwidha kasooka kusaguluka baalonda malaaya eseguluke mu Uganda abasaadha bagitendwiketendwikeku wuuno amuza muga, amuza yeena ono kodi iba wa, kodi iba, iba wa Leema yeena yalutendukaku abasaadha bonabona babaire balutendukaku lubaire lwambala nkunamyo kyova obona ni ku lunaku lw'embaga lwaidha olugoye lwe lwayambala mulingirire gawuni gye lwayambala lwayawuza omukono mwabona ku kwini ki gwe mwabona mu nsi muno asobola okukuba abantu enkokola n'ayambala olugoye ng'ayawiza enkokola enkokola n'embegabega ng'ali kudiraga abantu. Mulingirire ku Najjindo wa Buganda olugoye lwe yayambala lwali mu tradition ya gomesi fashion nga lumubwika yenena aye luno lwaidha ng'enkwawa lwambaire dhikasala nkwawa omukono ogundi luli kuba enkokola embegabega luli kuwubira mu bantu luli kukuba abantu enkwawa enkola ey'ekinalwanda ey'ekikumaani enkola ey'ekikunami ey'obukaba. Obona ni ku lwe lwayambala tilwataamu kanere akanere akeeru ak'omubulago muje mubone Najjinda yali complete oyo ni gwe beeta complete queen nga bwobona ni queen wa Bungereza akanere ako akeeru akali oti nsimbi ni ba queen bonabona mu nsi abakoze embaga obunere obwo bubaba mu nkoto n'akali traditional akali presentinga nti ono is a full queen aye lwo tilwataamu mujje ni ku mbaga dha abakyala ba bakyabazinga ba Busoga bonabona obunere obwo obweru bubaire bubaba mu bulago ni nsimbo luno okumana nga lwaidha okunamira Busoga nga bye lwakola byonabyona tibwali mu nnono dha Busoga akanere ako tikaali mu bulago olukunamya olukulu olwo Lujovia Mutesi nga luleete empisa edh'ekinalwanda enkunamye okwidha okunamirira eighanga lyaife liri kubba obusirani okumana lwaidha n'ebisiraani n'okubona nti ni ku lunaku olw'embaga abantu baafa abantu abaaswika mu ikumi emotoka be yakuba ale nga nga bavwa nga bali kuva ku, bali kwolekera kujja ku mbaga nga bali ku luguudo lw'e Kamuli oluva ewa Kyabazinga konvoyi eya Kyabazinga yakuba abantu yabasesembula lukazi lulala olwo amaziga ge twabakuba nti 18 Busoga mujja kubona ku maziga era mwagabonaku olwo kyokka tibabita mu mawulire nga 17 ku kisaawe e Bugembe lwe bali bafosinga abantu okujja mu kasiki lwona bayita abantu basatu akasiki oyo Muhoozi ke yaidaku aho wona wona nga tuli kubalaga ebisiraani olukazi luno ebiripresentinga ekifaananyi ekyanga 7 ogw'omwenda 2023 ekifaananyi lwe kyesulika nga lumuvaala luli kukiraga Obusoga ne Uganda ekyo Olujovia Mutesi nga kiraga nti Busoga yesulike ebisaani byatandikirawo okulaga nti olukazi olwo tirwa mirembe. Mpeera ano kiina nampi ndibona saa dhino Kyabazinga tubaire tubakobera nti Kyabazinga ali down nga aye tibabakobera. Right now Kyabazinga bamutwaire nga n'okuweera tasobola kwisa n'omubiri guyiye raasi ey'obutwa baba oyo muvawala yabaire asazeewo nga bamulemeisa mbu bamwidhandhabire waka akagulupu kasike kakubagana empawa bamufosinga bamutwala muguni mu Kampala International Hospital otuuka mu Kampala International Hospital baba nga aba International Hospital bali kurecommendinga Kyabazinga William Gabula Nadiope bamwongereye Nairobi lumuva wala olw'okuba lukolera state state mwebita okwidha okola buli kimu wano ku Kyabazinga lumuvaala lwalobye nti tibamwongerayo Nairobi bamulekaawo era lwabaire lukobe n'okuba nti bamwize niwaka bamwidhandhabira waka kuba luli kwenda Kyabazinga afe silently bana Abasoga ndi kubakunga lumuva wala mu luno niwe luli we mulubona n'emotoka mugikube nilwisaibika mulutyanka emiigo lumuva wala n'oluli kwisa Kyabazinga ife kuba luli kumukola ki? Lumutyamisa lumulemeisa okumwongerayo mu malwaliro ng'e Kenya for further treatment, kuba lwidi bwe bamwongerayo bajja kuvumbula ekituufu eky'obutwa n'okubukenenulamu. Kyabazinga waafa muva wala, omukono ogwita Kyabazinga n'oyo Justin Lumumba gulimu 99%, ng'abo abavandime n'abamwise. Abasoga mbakunga mute ku muva wala akazito. Kyabazinga ali mu mbeera mbi, yaziriika enaku, tali kusobola kwisa omubiri, rashi y'amaani nga bwe mubona Kabaka wa Buganda bwe yali. Abasoga muteewo embeera nga bwe mubona Buganda bwe yataawo embeera Kabaka bwe n'ajja n'aidandabibwa. Mutaira kutenduka mu buliri bwaimwe nga bwe baba kuba 18, mutatenduka mu buliri mbu Kyabazinga ali kufumbirwa 18 Novemba 2023, ekitaalina makulu, kumbe lumbe lwa kawumpuli n'olwali lukungira Musoga. Ku luno mutatenduka, muteewo embeera mu claiming Kyabazinga waimwe embeera mbi. Benda kutwita ku Kyabazinga batusibe olwano olunalwanda olwoyo Jovia lwe yatoola olubuto mu Munyarwanda, balusibe mu Busoga nekyaluleeta. Era saawa dino musaadha itu Kyabazinga yalize n'amaziga ng'ali bakuba bamwetera aba famire ye afe ng'ababonaku, bamutale ku BSFC n'abali kumwidandaba. Olwo olunalwanda lwe mwasagambizaamu ni lwine bantu tiruli naye na walala, tiruswa naye na ku buliri wale waali musaadha itu waali kupokyera lwo luli mu kuzunga kuzunza ngulu ya lusada lwalwo olunalwanda lwe basula nalwo emukono. Abasoga musituke, Kyabazinga obulamu bugolola. Ndi kubakunga Abasoga, ndizeemu, musituke, musituke. Kino bwe mutakisitukiramu kijja kubanoonya ni ku baana baimwe ku mpewo dha Busoga.